Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Nou vwar foutbol nasyonal pour konmanse. Apre fini zwe tou zot bann match dan Lig Championship, klib Pralinwa Revengers in asiz dezyenm pozisyon lo klasman sa lig avek 34 pwen. Sa apre zot viktwar 2-1 lo Rovers, ki li i reste li ankor de match pour zwe. Annou swiv bann pwen for sa match atraver sa reportaz Gervais Dubillon. En viktwar pour lekip Rovers ti pou met zot dan trwazyenm plas par devan lekip Beau Vallon. Zot ti anfas kont lekip Revengers ki zot pe asiz dan dezyenm pozisyon lo latab Championship. En viktwar ti pou donn zot en sans pour zwe dan Premier League ABSA si zot fer viktwar dan match play-off kont lekip La Passe. Zisteman, Revengers ti ouver skor premye dan dezyenm minit, ler ki Rafaliniana i skor lo sant Rakoto pour met Revengers devan 1-0. Dan 9yenm minit, Rovers ti menase ler shot Evariste ti al direk lo keeper Joubert ki li fer en bon parad pour gard son lekip devan. Revengers ti kontinyen atake pour rod en dezyenm gol. Lo sa corner, header Fabian Descharmoy Lablanche ti ganny tire lo laliny. Dan bann dernyen minit sa premye lanmwatye, Rovers ti ganny en free kick, me ankor enn fwa keeper Joubert i fer en bon parad pour kit skor 1-0. Sa ti skor ki le de lekip ti al avek dan vestyer pour sa premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, ver 50yenm minit, refri Yosset ti donn en penalti pour lekip Rovers e Evariste pa fer okenn fot e fer skor vin 1 partou. Rovers ti esey ankor lo en lot free kick ki ti dan en pozisyon ase danzere, shot Evariste pa ti kadre, me i pa ti lwen target. Rovers ti kontinyelman rod en fason pour pas devan dan sa match, e lo en lot latak danzere, boul ki sorti byen dan defans, i vwar Fredo, e son lesey pour lob keeper Joubert pa ti enn ki ti move, me zis ti en pti pe tro for. Dan 65yenm minit, refri Yosset ti sinyal en penalti pour lekip Revengers e bann zwer Rovers pa ti kontan. La zot in proteste. Toudmenm, apre konsilte avek son lot zofisye, refri Yosset ti mentenir son desizyon pour donn en penalti. Tahinaso i skor pour met Revengers devan lo skor 2 lo 1. Dan 77yenm minit, keksoz ti vin pli dir pour lekip Rovers, ler ki Evariste i ganny son dezyenm kart zonn, ki fer i ganny en kart rouz, e la Rovers ti bezwen zwe larestan match avek 10 zwer. Avek en zwer an plis, lavantaz ti pour lekip Revengers, me sa lekip sorti Praslin pa ti kapitaliz lo la e fer skor apre 90 minit reste 2 lo 1. Revengers i asiz son dezyenm pozisyon lo latab Lig Championship. Performans lekip in vreman alaoter. Menm si ti annan moman Rovers zot in sey atake, me nou'n reste byen deryer boul. Sa ki nou ti lobzektif. E keksoz ki mon kontan ozordi, manrmay in sorti dan changing room avek en bon latant e met zorey apik, nou'n ekoute, nou vin fer nou plan ki'n ganny demande pour nou fer dan laplent. Eski ou satisfe avek rezilta ozordi? Wi, mon vreman satisfe avek rezilta, lekip i fini dezyenm, so mon bann zwer menm moral i anler, zot in satisfe akoz sa ti zot ti devret travay pour zot kapab ganny sa dezyenm pozisyon ki mon krwar dan kan nou tou nou kontan. Bon, lekip pa'n zwe alaoter, me par kont, sa game ti kapab al toulede kote. Me osi, dan dernyen minit, ki en penalti, ki pa devret en penalti. Refri war penalti, ler i demann linesman, linesman i dir pa penalti, pran desizyon li menm, i met penalti, wi. Ki nou kapab fer? Nou bezwen aksepte, enn gannyen, enn perdi. Eski ou pou dir ou satisfe avek sa rezilta ozordi? Non, pa totalman satisfe avek sa rezilta. E sa nevyenm viktwar, parey ou'n kapab tande, in fer ki sa klib Pralinwa Revengers in garanti dezyenm pozisyon lo klasman. Apre zwe tou le 18 zot match, Revengers i termin avek 34 pwen. Tandis ki Rovers zot, sa senkyenm defet i gard zot touzour katriyenm avek 27 pwen, me i reste zot ankor de match pour zwe. E ti annan gran selebrasyon dan kan sa lekip Pralinwa, parski sa viktwar in non selman asir zot dezyenm pozisyon dan Championship, me in osi fer ki zot annan sans pour mont dan Premier League sezon prosenn, si zot ganny zot match play-off kont La Passe, ki li in fini nevyenm ouswa avan dernyen dan Premier League. Sete en reprezantan Federasyon Foutbol Sesel ki ti remet meday dezyenm plas avek lantouraz sa lekip Revengers. Nou reste avek foutbol menm, final Lakoup Federasyon pour en zafer Mahé ek Praslin, letan Foresters i rankontre Light Stars. Eski Foresters pou kapab defann zot tit ki zot ti gannyen sezon pase, ouswa nou pou vwar en nouvo sanpyon ganny kouronnen? Se demen ki nou pou konn larepons, letan sa final i zwe, match ki'n progranmen pou konmans apartir 4 er Stad Popiler. Nou ti swiv en pe preparasyon le de lekip pour vwar ki mannyer keksoz pe ale. I pa premye fwa ki lekip Foresters i ariv dan final SFF Cup. Fodre ou rapel ki se zot ki ti ranport sa tit sezon pase, apre ki zot ti fer viktwar 2-1 lo lekip Digwa La Passe dan final. Zisteman, apre fer tonbe lot lekip Digwa Anse Réunion dan zot match semifinal par 2 gol lo 0, Foresters i war li dan en trwazyenm final SFF Cup e en gran sans pour zot ranport sa lakoup pour en dezyenm fwa konsekitiv. Se en final, nou bezwen pran li serye, loportinite pour ganny en lot lakoup ankor. Parey ou konnen, lannen pase nou ti ganny sa lakoup e nou la pour nou esey defann sa lakoup. Okenn keksoz spesyal petet ki ou pe travay lo la li menm pour sa enn final? Vreman spesyal, i plito spesifik par rapor ek oponan, akoz oponan i annan son kalite, nou bezwen prepar nou byen pour oponan. E nou travay en pe lo la pour nou kapab fer li byen. Tou lakoup i enportan dan premye divizyon, me selman si nou pou ziz dan dernyen 5 an foutbol Sesel, se Foresters ki'n ganny plis lakoup. I pa vedir si ou mal fer dan lig, ou ganny knockout, ou sov ou sezon ek knockout. Petet bann lekip ki pa ganny ditou lakoup, letan zot ganny lakoup knockout, zot sov zot sezon, me pour Foresters se en kontinite. Se en kontinite. Savedir si tou le sezon ou pe ganny lakoup, ou pa kapab, letan ou pe ganny lakoup, ou sov ou sezon menm. Savedir ou pe montre ou annan en serten dominans. I reste pour Sanmdi pour nou montre ankor sa sezon, si nou ankor serten dominans dan foutbol Sesel. Pour kaptenn sa lekip sorti Mont Fleuri, i krwar ki son lekip in pare pour sa enn final, vi ki preparasyon in al ase byen sa semenn. Final li menm i parey tou sa bann game ki nou ti pe zwe avan. Mon krwar lekip in fini abitye pour zwe final, tou manrmay i byen anform. Tou manrmay osi, mon krwar in byen prepare pour sa, akoz nou ti annan de trwa game avan sa, ek sa semifinal ki nou ti pe zwe La Digue. Mon krwar tou manrmay i pe focus lo la menm la, akoz sa se en dernyen game pour nou kapab sov nou sezon sa lannen. Oponan Foresters dan final pour lekip La Passe Light Stars, ki li ti fer tonbe son vwazen Côte d'Or dan penalti dan son match semifinal. Light Stars, byensir, i a la resers en lakoup sa sezon. Wi, mon krwar pour sa final, i pou enn ki nou pe pran li vreman, vreman serye, parski sa i dernyen sans pour nou kapab sov en pti pe nou sezon. Nou konnen nou pe al zwe avek adverser ki li, tou dernyen 5 an ou 6 an, in zwe bonpe final, annan leksperyans bokou plis ki mon bann manrmay. So pour nou, nou pe al vreman, vreman for avek prekosyon osi, vi ki nou konnen abilite adverser, ki nou pa'n ganny maksimom pwen avek li sa sezon. Nou, lekip management fer kantite zefor pour nou atak sa final. So mon swete ki tou i al byen pour Sanmdi prosen. Kaptenn Romeo Padayachy i vwar ki moral son lekip i anler e i krwar ki zot kapab fer sa dernyen bout dan sa final. Ou konnen final, tou lekip i vin pour gannyen. E preparasyon i al ase byen, in al ase byen. E tou konsantrasyon i lo sa dernyen lakoup ki reste pour sezon. Parey ou kapab war, nou sans in fini dan lig. Nou ti pe esey tap tou pour nou kapab esey ganny lakoup lig, akoz Light Stars pa ankor zanmen arive reisi akonpli sa misyon depi ler son legzistans dan premye divizyon. Nou'n seye, nou'n lager, nou'n pas en pe pre, me nou bezwen travay pli dir ankor si nou anvi kapab arive ganny en lakoup koumsa en kou dan nou koleksyon. Me selman nou met konsantrasyon ek latansyon lo sa final ki pe vini kont Foresters. I pa en match fasil, i tenan tit, me nou bezwen lager pour nou kapab arive sorti avek en keksoz, akoz nou travay dir nou osi sa sezon. Sa match ant Foresters ek Light Stars pou zwe lo Stad Popiler. Dezapwente, dezapwente, akoz nou santi sa match ti byen kapab zwe Stad Linite. Pli byen organize nou ti kapab zwe Stad Linite. Petet lafason fer, wi, i pa bon la. Me selman mazinen i en final foutbol, i de lekip ki'n travay konmansman sezon ziska finisyon sezon, zot war zot dan bon pozisyon. Popiler, nou de, konmsi, pa vedir ki nou pa kapab zwe, me selman i pa ideal. I pa sa meyer kondisyon pour zwe final. Se Linite i annan bon laplenn, i annan bon stadium, i pli bon kondisyon pour nou zwe final. Nou ti a wish ki zwe sa Linite, be selman si zot in pran desizyon, zot napa solisyon, dapre zot solisyon se pa zwe, bouz Stad Popiler, nou bezwen aksepte al zwe Stad Popiler. Alors, desann Sanmdi le 19 Avril pour final SFF Cup ant Foresters ek Light Stars, 4 er apremidi lo Stad Popiler. E pour ou ki pa pou kapab desann Stad Popiler demen pour regard sa final, pa trakase, parey i le ka dan Sanmdi, Radio Foot i la, sa match pou an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot apartir 4 er apremidi. Dan atletik, apre 2 an labsans, sa lannen bann eliminatwar in fer zot retour lo kalandriye Minister Ledikasyon, e sa i byensir en komansman avan ki sanpyona enterskoler i ganny fer avek eliminatwar lo Mahé ki ti cancel sa semenn, me lo La Digue ti fer yer parey ti'n ganny progranmen. La bann zanfan sorti lo nou de zil pros, Praslin ek La Digue, ti pe bataye byensir pour rod kalifikasyon pour gran final ki pou fer an Zilyet. Apre 2 an ki sanpyona atletik enterskoler in absante, la sa aktivite in retourn ankor lo kalandriye Minister Ledikasyon. Dabor, avan sa gran final parey labitid, i annan eliminasyon ki ganny fer. Dan sa enn eliminasyon ti lekol primer e segonder Praslin La Digue e osi lekol prive Vijay International ki ti'n vin bataye dan plizyer levennman ki ti annan lo progranm, tel parey ki 1500 met, sot an longer, sot an oter, 100 met e lezot ankor. La ti annan sa leksitasyon lekel ki kapab fer pli byen, kot la bann partisipan ti pe demontre en bon performans ki pou fer en diferans dan rezilta pour zot reisi kalifye pour gran final. Bann ki ti prezan ti pe anmenn sa lanbyans lo laplenn La Digue, kot zot ti pe siporte e anler ou ti a krwar ki sa ti gran final. Lekol La Digue Segonder ki tou kwen lafors dan atletik ti pe fer byen dan sa heats, sirtou lo kote bann lakours gran distans, kot zot ti pe domin en pe. E de lot kote, Praslin Segonder, zot ti pe domin en pe bann lakours ki konsern sprint. Bann zanfan ti tre eksite e zot dir ki zot war zot lekol pe byen fer e ki zot pou pare ler i ariv zour pour sa gran final. Konpetisyon pe mars byen, wi. La Digue pe travay byen, apre lezot, marmay pe fer pe byen, wi. E ou en pti pe dan ou heats, ki mannyer ou'n fer ou? Oh, mon dir mon byen fer, mon sorti premye, wi. Wi, ti oke, ti pas oke. Ler mon ti training, mon ti pe travay dousman. La prezan, mon krwar mon konfidan dan mwan, mon kapab travay en pe vit la, wi. Mon ti kontan. Ot, mon ti kontan taye. Ki mannyer ou'n war ou lakours li menm? Ti oke? Wi, ti oke. Mon pa'n tro satisfe akoz mon pa'n fini mon lakours, mon ti fer en pe fer, prezan mon'n tonbe, wi. E i pe fer ase byen, li omwen konmsi pou ale en pti pe pli for, sa voyaz dan heats isi. So, mon krwar i pe fer ase, nou kalifye, nou a fer en pti pe pli byen avek plis training. Training, nou pa'n ganny ase letan, se konman la ki zot mank training, zot pa vini. Mon krwar nou fer ase byen dan training, nou donn tou sa ki nou kapab. Pour le moman, lekol pe fer ase byen. Mon byen proud pour tou nou bann marmay ki pe fer byen ozordi. Konpetisyon pe deroul ase oke, me pour mwan, mon santi mon satisfe akoz preski toule trwa mon lakours ki mon'n fer, mon'n sorti premye. E la mon pe pas long jump, e mon espere ki mon fer byen osi, relay pour nou team ki fer byen apre sa. Mwan, mon krwar nou pou ale for, e nou pe esper heats la Mahé pour nou gete mannyer i ete. Apre 2 an ki sanpyona atletik pa'n ganny fer, bann ankadrer i dir ki zot in ganny serten difikilte, sirtou avek preparasyon. Preparasyon, mon krwar primer, byen lontan, Sir Gilman in konmanse avek son lekip primer depi lannen pase, kot in menm konmans swazir son marmay, kot nou pe war rezilta ozordi en pe dan son lavantaz. Me lo kote segonder, nou pe war pour dir i annan kategori ki'n vin a nou dezavantaz, kot in entrodwir sa Special Under 14, e kot nou, nou war pour dir atlet, nou napa sa gran kantite atlet ki menm marmay ki pe fer tou keksoz, ki prezan nou napa sa gran kantite marmay. Mon krwar letan zot ti pe koz lo anvoy pour Mahé, i ti pou en lavantaz osi pour nou anvoy pour lo kote segonder sirtou. Akoz La Digue i en pti lekol, tro bokou aktivite, nou pa pe ganny marmay, foutbol i vini, volleyball i vini, e se sa ki'n donn nou dezavantaz ozordi. Me selman marmay pe eseye. Mon ase satisfe letan mon regarde, akoz normalman letan dan bann gran final nou war nou pe compete avek La Digue, swa lekol Plaisance e Anse Royale. Me letan nou pe get bann levennman, sirtou sprint, mon war nou pe dominen, e mon war bann letan i ase bon. Mon ase satisfe dan sa pti lespas letan ki nou'n gannyen, mon kapab dir mon ase satisfe rezilta ziska la. Non, i en pti pe defayans akoz letan ou get kantite lannen ki atletik pa'n fer, i en pti pe defayans pour bann atlet. So, akoz si napa en konpetisyon, atlet pa train. Letan ou pa konnen kan konpetisyon pou ganny fer. Be vi ki la atletik in repran, mon mazinen bann atlet in kapab catch up en pti pe. Pour Miss Patricia Saminadin, i dir ki sa levennman in byen pase e ki annan de trwa keksoz spesyal ki zot pe travay lo la pour met an plas dan 45yenm edisyon Sanpyonna Atletik Enterskoler. Sa lazournen mon war in byen pase, e osi nou vwar en bon pe bann atlet prometan, e ou war i annan serten preparasyon ki'n ganny fer. Me selman apre nou konnen zot bezwen prepar plis pour final. Me selman in byen pase, in byen deroule, san okenn enterferans. I annan bann nouvote ki nou pou annan, me selman nou kit li konman en sirpriz. Nou a fer nou lansman, ki nou pou annan en lansman ki pou fer le 23 Me. La nou ava anons bann sirpriz, me sanpyonna li menm, i zis annan de kategori ki nou'n separe, anba 14 an primary, i tay anba primary, anba 14 an segonder, i tay anba ek segonder. I bon note ki se lekol Grand Anse Praslin Primer ki pe tenir tit pour meyer lekol primer e lekol La Digue Segonder zot ti dominan dan dernyen sanpyonna atletik. La zot ti fini konman meyer lekol segonder e lekol La Digue ti rakle wit lakoup an total ler ou azout ek sa ki pour primer. Donk la i reste pour vwar ki bann atlet sorti Praslin e La Digue pou anmennen le 5 Zilyet, dat ki'n ganny donnen pour sanpyonna atletik enterskoler fer sa lannen. Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, ti prezan li osi kot sa eliminatwar lo La Digue, kot la in dir ki sa levennman ti parey final sa sanpyonna li menm. Minis in osi dir ki i ti a kontan ki bann lekol i organiz bann aktivite atletik antre zot pli souvan. Nou pe konmans sa gran demars pour nou ariv le 5 Zilyet, zour nou pou annan sanpyonna final. E nou konmans avek sa enn premye heat, premye eliminasyon. Be mwan, letan mon pe get sa leksitasyon ozordi, mon war sa i plis ki zis en heat, pour zis en seleksyon. Mwan, mon war sa dan li menm, i en sanpyonna dan li menm. Alor, mon pe demann bann lekol pour nou lannen prosenn, pour nou fer en sanpyonna dan li menm. En mannyer ki enn, nou ava osi petet envit enn de lekol Mahé pour vin pran par dan sa sanpyonna, e zot rezilta i ava ganny konte konman bann rezilta pour heats, pour eliminasyon. Par egzanp, la nou dan soley, en kantite, tou dimoun dan soley, tou dimoun pe debout dan diferan fason pour eparny soley. Me pour le moman, petet pour le moman la napa gran keksoz ki nou kapab fer. Me selman bann zanfan, bann zanfan, ou a dir soley pa pe fatig zot parey nou bann adilt. Me apre osi letan ou get track. Track, e mon pe koz avek bann dimoun, zot dir nou, zot oke. Zot oke avek sa stil track. I petet i pous zot zanfan en pe plis, mon pa konnen. Me an zeneral, mon napa gran konplent lo sa levennman li menm. Mwan, mon'n pare pour sa final, ledikasyon in pare pour sa final, akoz i annan en pe letan nou pe prepare, nou pe espere. Sanmenm sa ki an Desanm, nou ti konmans li par en pti Relay Festival, akoz nou ti anvi met sa lanbyans pour fer ki nou lans sa 45yenm edisyon an sanpyonna atletik. Bann dimoun in konpran akoz nou'n postpone sa levennman. Bann dimoun in konpran. Pour bann lekol, i annan ki petet la zot ava ganny ankor en pti pe letan pour prepare. E zot pe espere, nou pou refer sa dan milye Me. E dan milye Me, nou ava get sa lenpak ki sa lavansman in fer lo sanpyonna. Ki mwan mon krwar la, mon pou al demann, akoz la i en landrwa ki ou kapab fer en zoli sanpyonna. Donk mon pe demann sak bann diferan rezyon la pour nou prepare pour sa gran final. Envit kanmarad vin fer bann sanpyonna antre zot. Pa bezwen tou keksoz i ganny kontrole par headquarters. Zot menm bann lekol organize. Bann tim ki ou krwar ou anvi donn, parey bann friendly matches. Konnen, envit kanmarad, fer en sanpyona, trwa lekol, kat lekol, prepare, annou met sa lanbyans pour sa gran sanpyona. E apre, nou pa zis arete akoz ou konnen ki arive dan lepase, atletik dan lekol, i annan zis en zour. Be mwan mon anvi sa i plis ki en zour. Mon anvi sa i parey klib. Ou annan ou diferan sanpyona, diferan kategori, diferan zour ki pe ganny fer. Donk si nou vin avek sa lespri koumsa, nou pou annan nou toudilon lannen bann diferan lakours, bann diferan group pe taye, pa zis, bann diferan event. E sa pour mwan, i ava en lot pa anver sa meday ki nou pe rode pour Olimpik. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon lazournen Sanmdi.